نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه وذريته وآله أجمعين، خصوصا يا الله يا ربنا أمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا وعلمائنا ومشايخنا، خصوصا صاحب الحوض محمد سربني عبدا الجميل، والمؤلف شيخ علي بن عبد الرحمن القلندري، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وبركتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصدقة تمنع مسألة السوء. أو كما قال الرسول، صدق الله العظيم. صدق الرسول النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kita bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kebersamaan kita hadir bermajlis ilmu di Masjid Al-Muhajirin ini mudah-mudahan senantiasa Allah Ta'ala mencurahkan rahmatnya dengan kita sabarataan, segala dosa dan kesalahan kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa zahir kita, dosa batin kita, dosa kita nang ingat, yang terlupa maupun yang sudah kita lupakan, mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah mengampuni dosa kita nang dulu, sekarang, dan akan datang, mudah-mudahan diampuni Allah Ta'ala. Dan kita selamat di kehidupan dunia ini sampai kita bertemu dengan Rabb kita, Tuhan kita. Mudah-mudahan kita dalam keadaan ainur rahmah, kasih sayang Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Saudaraku sekalian yang hadir di majelis ilmu, mudah-mudahan kita barataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kata Imam Ghazali di dalam kitab sidin lah, Kasbul Ulum al-Akhirah, itu ada diterangkan tadi. Riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita sering mendengar, satu saat nanti apabila kita di padang mahsyar, kita akan betelanjang, kada bapakaian, telanjang tanpa sehelai benang. Tapi di sini ada hadis, ya, yang disabdakan baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, barang siapa, nah, dinukil lah daripada Imam Qurtubi, ujar sidin, barang siapa yang bersedekah pakaian di ketika di dunia, pian memberi baju lah umat Rasulullah di ketika di dunia ni, maka Allah Ta'ala, nah, akan memberi pakaian nanti inya di yaumil qiyamah. Siapa nang basadakah baju di dunia, maka Allah akan memberi pakaian di yaumil qiyamah. Di mana di situ kadada urang bajual Kadida orang tadi lah nang berbagi baju, pakaian kita dapat, pakaian yang kita pernah bersedekah di ketika di dunia. Makanya Rasulullah mewanti-wanti kita, sekali-kali kalian bersedekah yang terbaik. Kenapa garang bila kita bersedekah yang terbaik tuh? Karena sedekah itu kembali kepada kita. Pian misalnya bersedekah pakaian nih, salambar kah. Ketika pian hidup, ganjarannya tuh nah, mun andak anak bersedekah setelah kita mati, salamarian baju kita tuh disedekahkan, anggap baju kita tuh lah, mun 100 lambar banyak banar tuh. 200 lambar anak basadakah baju dibaginya hagan arwah abah, pahalanya dua lambar kita basadakah waktu hidup. Jadi sedekah yang paling dahsyat itu kemuliaannya ketika kita sudah, ketika kita masih hidup. Amun sudah mati, itu anak handak menggabungkan sadakah supaya ganal tu kaliannya ratusan kali lipat. Anggap 1000 lambar inya bersedekah, mah banyak banar tuh. 10 lambar kita hidup aja. Hen bersedekah baju tuh, dan kita dipastikan dapat kena pakaian baju di dalam surga. Rasulullah tuh pernah ketika sidin maulah baju tuntung, baju sidin tuh warnanya merah muda, panjang nang kaya rumpi panjang tuh, bah baju kan berlapis lagi. Ketika sahabat tadi melihat, memuji kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, betapa tampannya pian ya Rasulullah. Ulun tidak pernah melihat setampan ini. Pian luar biasa tampan ya Rasulullah." Rasul bertanya, "Apa yang membuatku tampan?" Kalau bahasa kita, "Kenapa kamu melihat rasa tampan?" "Ya Rasulullah, melihat baju pian itu bagus." "Kau senang?" kata Rasulullah. "Senang ya Rasulullah." "Mau?" "Mau ya Rasulullah." Dikasih Rasulullah. Baju itu hanya dijahit Rasulullah sekitar 15 dirham harganya. Dikasihkan baginda kita Rasulullah baju tadi. Dan sahabat tuh luar biasa gembiranya. Dan Rasul membeli kembali baju dengan harga 4 dirham. Itu kekasih kita. Dipuji itu nah dibariakan sidin. Mun kita lah, mah bagusnya nyawa handak kah? Turun berjualan di situ nah, handaknya tokonya nah. Ada sidin tadi kada dibariakan sidin. Sekali barang jar Rasulullah kita nang bersedekah baju tuh supaya kita mendapat pakaian kaina di negeri akhirat. Berbanggalah pian dangsanak. Kita menjadi umat Rasulullah ni kena di akhirat kelasnya tuh VIP. Kalah nang lain. Umat lain itu bila kaina di padang mahsyar digiring, Allah. Itu disirit inya. Batis dipegang, kepalanya tapair ke bumi. Umat Rasulullah dipegang dengan tangannya, dia berjalan dengan dua kaki. Sepaling lembut, sepaling hormat malaikat tu melayani umat Rasul Muhammad. Apalagi kita pernah berbuat baik di ketika di dunia, maka kembali perbuatan baik itu kepada kita. Barang siapa, ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, ketika di dunia dia memberi minum, memberi minum, pian di dunia ini pernah memberi minum, memberi minum akan seseorang, Allah kena akan memberi minum pian pada hari kiamat nang tidak ada minuman selain minuman dari Allah. Tapi niatnya karena Allah Ta'ala. Berbagi minuman tuh. Pian jangan heran ketika haul Guru Sekumpul nih, haul nang di Bangil, haul di mana-mana, urang babagi banyu. Karena satu cangkir ini teramat berharga kena di yaumil kiamah. Makanya pian di rumah tu sunat menyiapakan banyu nang ini, biar sakotak wadai sebelek tu. Niatakan hagin tamu. Selama banyu tu ada, selama makanan tu ada, selama itu pian dapat pahala menjamu orang. Karena niat pian sudah ada. Bila ada tamu pian jamu, tamunya kadada nang datangi, lawangnya besunduk terus. Nah, lalu pian tadi menjamu tamu satu gelas ni nah, pian minumakan lah inya, itu Allah akan memberi minuman kita di yaumil kiamah. Apalagi pian nang menjamu sarumahan tu. Makanya kenapa kita ada acara maniga hari, manujuh hari, manyalawi, ma-40, berbagi makanan, pahalanya hagin arwah. Pahalanya hagin nang mati. Apakah nang mati ja nang dapat? Kada, nang mengadakan acara dapat jua. Anaknya dapat jua. Kita tu nang mahaul kuitan, kita nitu manyalamati kuitan, kita nitu bakirim doa lawan kuitan. Kuitan kita tu himung banar, dia banggakan kita. Karena dalam riwayat, pandangan orang wafat nitu lebih terang, lebih nampak ketimbang orang hidup. Ketika hidup, rohnya kan di dalam jasad terkurung. Setelah mati, roh keluar. Makanya orang yang telah wafat, di mana haja orang memuji, sidin mendengar. Misalnya lah, Syekh Sapan Al-Madani di Madinah, pian memuji di Banjar, tahu sidin, mendengar orang nang memuji sidin. Makanya bila kita panggil tiga kali sidin datang. Ahli darak bila dipanggil tiga kali datang, ya padahal jauh jaraknya, amun kita naik pesawat mah hampir 11 jam. Amun kita naik kapal dahulu, 15 hari 15 malam kapal banyu. Bulik pulang 15 hari 15 malam, sebulan di jalan aja. Ayo. Tapi amun sudah sidin wafat, sidin sekejap datang. Karena roh kecepatannya kerdipan mata. Bila mata berkedip, bebuka datang dah. Ya, saking lajunya tuh. Jadi jangan disangka orang mati itu mati, dia mati dalam pandangan kita, tapi dalam pandangan Allah mereka hidup. Jangan sangka aja Tuhan mereka tuh mati, tapi mereka hidup di dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu barang siapa pulang nang berbagi pulang, tadi minuman, makanan, walaupun satu suap, Allah akan memberi makanan kena di yaumil kiamah. Dengan catatan ikhlas karena Allah Ta'ala. Jadi bila orang bersedekah, kembali kepada diri kita jua. Kita bersedekah nang baik, kembali kepada kita. Kita bersedekah nang kurang baik, kembali kepada kita jua. Kita contoh sedekah kembali kepada diri kita. Ada kisah, kisahnya lah. Kalau di zaman Rasulullah tuh kisah kepala kambing. Inya ini kan handak bersedekah. Ketika diberi kepala kambing, dia dapat kepala kambing tuh. Diberi orang, ucapannya kayak ini, "Masya Allah, alhamdulillah. Aku jadinya munnya memakan ini, basialah tetanggaku lebih memerlukan aku lagi. Aku akan bersedekah aja supaya dapat pahala di negeri akhirat." Beriakannya kepala kambing ke sebelah. Di sebelah ni Asa kulir maharagu kalo, bariakannya pulang ka sabalah. Ka sabalah ni ka sabarang. Sabarang sabalah pulang, pas taputar ka rumah nang pertama tadi. Ai, jar sidin tabulik pulang. Nah, urang basadakah kapala kambing, kapala kambingnya dapat nih. Lalu inya baucap, karena nang bini carita, kaya kapala kambing kita tadi jar sidin nang kita bariakan, kenapa tabulik pulang? Hah? Iya jar nang bini, ini kambing bakeramat katanya. Balum lagi, ya, di akhirat, di dunia nampak dah. Artinya, bila kita basadakah, kembali kepada kita jua sedekah. Sedekah yang kita berikan tu pada hakikatnya adalah, nah, sebagai pelindung daripada ghadabnya Allah. Allah tu kada jadi marah pada hamba. Allah tu kada jadi muar dengan hamba. Jadi sadakah kita nitu meredam murkanya Allah. Allah jadi sayang dengan hamba ta. Dan dinukil lagi ujar sidin oleh Imam Qurtubi, madahakan pulang sidin, manusia tu kena bersana-sanahan di ketika dihasar di padang mahsar. Dihasar nitu maksudnya dihalau. Nah, dihalau. Setengah mereka tadi berkendaraan, yaitu adalah orang-orang yang muttaqin. Nah, jadi dalam riwayat, kaina mereka tu berkendaraan. Siapa nang berkendaraan tadi ketika dihalau menuju padang mahsar? Orang yang muttaqin. Muttaqin itu takwa kepada Allah, atau taat kepada Allah dan Rasulnya, qanaah, merasa cukup apa yang telah diberikan Allah kepadanya, wawnya wara, kan takwa tu empat huruf, ta, ka, waw, ya. Ta-nya taat kepada Allah dan Rasul, kafnya qanaah, wawnya tu wara. Wara nitu jangankan nang haram, nang subhat inya kada mau. Subhat nitu antara halal lawan haram. Kaya apa, Guru, contoh subhat? Subhat tu contohnya pian mendapat duit di jalan. Nah, halal kah haram? Haram kada, halal kada. Karena kita kada tahu apakah orang manggugurakan duit tu handak basadakah supaya jadi sadakah rahasia. Nya ada dahulu orang basadakah digugurakan supaya orang kada tahu inya basadakah. Nah, khawatir kalau orang tacicil. Nah, pulang basialah orang tacicil duit nih. Lalu halalkah kada, haramkah kada jua. Nah, bainal halal wal haram namanya subhat. Nah, orang nang wara, jangankan nang haram, nang subhat inya kada wani maambil, kada wani mamakan. Karena bila inya mamakan makanan subhat nini, lih, kena mangulirakannya baamal ibadah. Mamaham-maham agama nitu nah lambat. Apa yu jar kita maulah, kalau di kampung tu pambabal. Nah, pambabal jar sidin. Bila kita tu pambabal balajar, ada tu makanan nang kada pas kita makan lagi. Kadang-kadang makanan tu dikira kita halal ai sudah. Coba lah, nukar iwak di pasar, iwak duit kita. Deh, sambalnya, bumbu-bumbunya kita duit kita. Nah, daunnya, handak mamais nih, daunnya mamutik di tanah urang, pohonnya tu nah. Hah? Kita ambil kada bapadah, kita ulahakan hagin lapik mamais tadi. Karena itu ampun urang, haram iwaknya tu nah, sambalnya tabuat jua haram. Padahal daunnya kada dimakan kada, cuman baunya harum menyerap ka iwak, ka sambal. Ya, ada urang batakun, guru jar, amunnya kita maringgi di pahumaan urang, badusa lah? Inya guru ai, nang ulun ringgi itu kada iwak urang kada, iwak ulun jua di pahumaan ulun bukah ka pahumaan inya. Muar. Itu bukan. Amun pahumaannya pahumaan urang, misalnya kita maringgi leh, tanahnya tu nah, banyunya tu milik urang. Afdalnya nitu tetap kita baijin. Di fikih itu nang mambulihakan pian lah, nang mambulihakan kita mamutik nitu pohon. Pohon tu tumbuh di tanah urang, tapi inya bajuntai ka jalan, ka jalan kaitu nah. Urang nang liwat ni bulih maambil, itu ngarannya musyarakah, hak bersama. Walaupun bulih, tetap inya minta ijin jua kanu ampun pohon tu. Cil, minta mangga, Cil lah, pohon pian ni pinanya malayap ka jalan ni. Hi ja, ambil ja, kada papa. Nah, itu boleh. Ampun pohon ni kada boleh mangalarkan, karena pohon itu malalar ka jalan. Cil, minta mangganya, Cil lah. Cabut ja lawan pohon-pohonnya, nah, itu kan sangit kisahnya nih. Nah, lalu bilanya dipalarakan kada boleh itu. Tapi jenis pohon, andai pian maambil kada badosa, karena hak bersama. Tapi tu pohon ja. Amunnya ayam, lain pulang, ayam urang ka tanah pian. Cil, ni pinanya ayam bersama, Cil ai. Oh, lain, ayam pian ka sebelah rumah ulun tarus, tetap takun. Makanya lah, di Tarim bagiannya bekisah tuh, di Tarim tuh nah. Sampai binatang-binatang tu nah tahu kanapa situ nikmat rasanya, karena binatang-binatang tempat mereka baingun itu, mereka tadi kada bulih mamakan ataupun tanam-tanaman urang dijaga banar. Sampai binatang atau aja dijaga mamakan nang haram. Bila tamakan lalu barilaan haja lagi, nang ampun kambing nih, minta rida atau kami ganti berapa, kami takutan kena kambing tamakan lawan kami pulang, atau kami jual kena duitnya tabalanjaakan kami, sedangkan kambing kami tamakan hak pian, hin kaya apa. Saking mereka minta ridanya tu nah, menjaga. Nah, kita, ya Allah. Kada handak tamakan nang haram tadi. Nah, bila ada urang menjaga nang subhat ni lah, sampai ka mati, kenanya bilanya mati dihalau pakai kendaraan. Kendaraannya tu dari surga. Sebahagian riwayat ada mamadahakan tadi, nih, kaya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tu sejenis unta. Jadi sejenis unta, tapi nang kaya jenis burak jua, kecepatan terbangnya luar biasa. Anggaplah nang kaya burak lah. Itu kecepatan burak nitu satu kali melangkah tu dangsanak tu sampai 500 pal. Kan dari Makkah ka Madinah tu sakali singgah haja Rasul ketika Isra Mi'raj itu cuma satu kali lompatan. Bilanya melompat batis belakangnya memanjang, lalu kena bila turun batis kirinya nang memanjang, dan lompatannya tu sejauh matanya memandang tadi. Jadi bila misalnya kita naik nah itu kaya urang tuh ka Makkah nah itu, anggap Makkah mulai Banjarmasin ni 11.000 kilo. Sakali melangkahnya 500 pal, berarti lima, 10 lah, hitungannya lima, 10, 5.000, nah, 22 langkah aja. Syut, 22 langkah, satu, dua, sampai ka Makkah dah. Pian 22 malangkah sampai ujung masigitnya aja, ini sampai ka Makkah. Nah, itu gambaran kecepatan kendaraan burak. Bagi siapa nang bekendaraan tuh? Di sini ujar sidin bagi yang muttaqin, orang nang taat kepada Betul takwa, iyanya tu yakin, jangan ragu. Sabarataan itu tadi adalah minallah, dari Allah Ta'ala. Dan setengah mereka menuju padang mahsyar, ada pulang nang berjalan kaki, itu orang nang sedikit amal. Nah, kena ada orang menuju padang mahsyar tuh sedikit amal, lalu berjalan batis. Allah. Maka bagus mati anum jua ya kalo, mun tuha lucut bejalan tadi. Orang mati itu nah. Bejalan menuju padang mahsyar. Riwayat lain, kita ini dihalau dengan api yang menggulung-gulung di belakang. Amun kada bukah capat kita hangit. Nah, kaya apa tuh? Sedikit amal bejalan batis. Pian bayangkan ja, orang naik pesawat 11 jam sampai Makkah. Kita mulai Banjar, anggap padang mahsyar di Makkah situ, bejalan berapa tahun kita hanyar sampai. Semalam aja ada orang besapida itu 7 bulan hanyar sampai. Besapida, ada nang bakandaraan mulai Jambi, ada nang bejalan ada jua. Ha. Nang bejalan itu hitungannya 13 bulan hanyar sampai ke Makkah. 13 bulan, setahun 2 bulan bejalan lipak-lipak kita tanpa henti. Orang rami di surga anda, kita lipak-lipak masih. Siapa nih nang sadikit amal? Urang bulan puasa rami puasaan, nya berokok haja gawian. Mah haja han kada kawa puasa. Sahari kah puasa? 29 hari aur haid haja. Tarawih kada mau, urang rami tarawihan. Sidin sakali ka tarawih, taguring jua sujud tadi han, kauyuhan. Nih urang nang sadikit amal, maka dia berjalan kaki. Dan setengah lagi mereka orang nang berjalan atas mukanya dan kakinya ke atas, yaitu orang kafir dan orang yang makan riba. Kaina ada di sini orang berjalan menuju padang mahsyar. Inya tadi berjalan muhanya di bawah, batis ke atas. Nah, ya Allah, kaya apa pian melangkah lawan tangan? Nang kaya akrobat aja pang nih. Cuman perjalanan jauh menuju mahsyar. Siapa nih orang yang mati kafir? Nang kedua nang kita khawatir nih, orang yang makan riba. Nah, sampai ka mati kada sampat bataubat. Riba tu nang kaya apa, Guru? Riba tu salah satunya adalah orang nang bahutang duit lalu bayar balabih. Ima nang mahutangi maupun nang bahutang barataan kaduduanya riba. Atau ima jua inya tadi bahutang amas barang bayar balabih. Bahutang amas misalnya 10 garam, bayarnya 11 garam, nah riba jua. Pernah pian waktu Pasar Batuah Martapura tu lah, sebelum kabakaran saminggu leh, Guru Sakumpul Martapura sidin nitu bawanti-wanti, sedanglah jar sidin. Pasar Batuah jangan lagi mahutangakan amas bayar balabih. Ampih jar sidin. Ampihlah, jangan lagi sidin. Rupanya sidin mandangar ada orang mahutangkan amas bayar balabih. Ampihlah jar sidin. Kalu turun bala, kalu datang bala jar sidin. Saminggu haja baucap habis Pasar Batuah kabakaran. Kalinya jar bagini ada urang mahutangakan amas bayar balabih. 10 garam bayar 11, 20 garam bayar 20, bila 20 garam 22 garam. Di sini nah, orang nang makan riba di akhirat sama orang kafir bajalan. Riba. Apa lagi jenis riba ya? Nah, pian betutukar lah. Nukar napa kah? Pian manimbang, manakar, maukur saurang, tapi pian labihi. Nah, itu kana riba jua. Kita manukar, tapi kita nang maukut saurang. Jar urang, "Cil, nukar bawang pang sakilo." Nah, ditimbangakan sidin lah. "Bah, acil ni kurang panas nah, mangukut saurang, pian buat ka dacing tuh." Nah, labihannya kada banyak, kada, paling ampat lima biji, tapi labihan. Tapi nang mambuat nang manukar nih, ranai ai nang manjual nih. Nah, ini sadang, Cil ai, ujar nang manukar. Nah, pian ni kada panas lo tadi, jar, masih bagoyang, ujar nang manukar. Ujar nang manjual ni kapanasan bakukus nah, jar sidinnya. Labih banar. Nang manjual ni wirai muhanya, nang manukar himung. Tu jual beli nang kada berkah. Jual beli nang berkah, nang manjual himung, nang manukar himung. Kayapa caranya? Nang manukar minta kurangi. Cil, kurangi, Cil ai. Kalau labihan timbangan pian, ija kada papa. Biar 9 on, nukar sakilo lo, biar 9 on pian juali kada papa. Nah, nang urang minta kurangi ni berkah banar makanannya. Tapi dilihati dari 10 urang tu nang manukar kadida nang kaitu. Minta tambahi tarus. Nang sunat manambahi itu tukang jual. Tukang jual nih. Nah, pas sudah buati sidin dua tiga biji, Cil, labihan. Ku handak basadakah, jar sidin. Pas dah aku handak basadakah, jar sidin lawan ikam. Aku basadakah bakarinah kada tajulung tiga biji bawang. Mun manimbang ni, jar sidin, han, ada haja tuh nang sawab-sawabnya gin aku. Nah, bakarinah mambari urang kada tajulung tiga biji, gitu maksudnya. Amun langsung bajualan ni kan tajulung haja manambahi, mahangati akan timbangannya. Nah, makasih, Cil ai. Nah, itu berkah banar nang bajual karena inya malabihi. Jadi dalam jual beli nang minta kurangi nang manukar, nang malabihi nang manjual. Nah, ini tabalik, nang mangurangi nang manjual pulang. Bah, berat banar pian. Makanya nang banyak kena disiksa di yaumil kiamah riba nih tiga macam. Urang bajualan batakar, batimbang, lawan bamiter. Wayah urang bajualan bensin misalnya salitar, Cil, berapa salitar? Pian harus purna salitar ampun urang tu. Mun kurang, anggap 900 mili. Kamana maantarakan 100 mili itu? Nang manukar ni kita kada kenal orangnya, jauh-jauh barataan. Ada nang orang Kelayan nukar, orang Pakauman, orang Kayu Tangi, ayo. Jadi bila pian tadi kada yakin salitar, jual seadanya haja. Aku jual per botol lah, kada per litar. Aku khawatir kalau kurang. Eh, kada apa, Cil lah, berapa sabotol? Aku sabotolnya 12.000. Nah, jual lah sabotol 12.000, jual. Jadinya berapa salitar? Berarti litaran main tuh. Ini dikit aja angkatnya. Bila kurang pada salitar, bahaya kita. Sama kita bamiter, bajualan. Nah, pas-pas miterannya, samiter. Ini bajualan kainnya nang baumatan tuh dikancangnya bahimat tuh nah. Wah, sameter ai sampai ka rumah harus setengah meter kadida. Dikancangnya bahimat gitu. Aumatnya. Nah, tu riba jua. Nah, nang batakar, batimbang lawan nang bameter tu baabut banar. Karena itu nang paling banyak bermasalah di yaumil kiamah. Kalau nang kita babungkus tu ada jadi masalah karena riba tu di situ lah. Jadi riba tu baapik banar. Apik-apik ai kita hidup ini. Jadi amunnya kita takutan lawan kena akhirat, baapik. Karena hidup Kesimpulannya, supaya kita salamat adalah jagalah nang riba ini. Bahutang-hutang bayar balabih, tinggalakan. Mun kawa tu biar seadanya. Nah, batutukar, baapik sadikit. Minta pasakan ja lah, jangan minta tambahi, jangan mambuat saurang katimbangan situ. Jangan sampai kena mun kita manukar, napakah, baakad badahulu. Karena jar Guru Sekumpul, kalau makanan paling afdal pian sebelum makan baakad dahulu. Tu kaida lagi ribanya. Khawatir bila kita imbah makan hanyar baakad. Nah, berapa banyak kita imbah makan? Baakad ja. Ini sudah tuntung nih, nih wadainya, nih nasinya, banyunya. Cil, tukar barataan dulu, Cil lah. Ih, jual dulu barataan. Kena berapa duitnya belum di, berapa barataan tadi? Bayar ja lagi. Karena akad sudah badahulu. Jadi harapannya manyurung, kada pernah manyurung, tak mana handphone pian, tukar dulu lah barataan, nih jual barataan situ. Karena sini sudah baucap jual barataan, makaninya lagi wadahnya barataan situ. Nah, maksudnya apa aja nang kita makan tinggal bahitung aja lagi. Amun bagusnya lah adabnya nang kaya ini. Berapa, Cil, banyu lawan nasi nih? Nih barataan 30 ribu. Nah, Cil, 30 ribu jua lah, saya tukar, Cil ai, 30 ribu. Nah, tu hak pian dah. Piring cangkir minjam, Cil ai, kada apa-apa di sini. Itu paling sahih. Baakad badahulu. Ini meriga aja baakad. Ya. Berapa, Cil, nih selawi? Bautang dulu jar, catat. Ya Allah, jar sidin. Jadi afdalnya menjaga naraya, ya, menjaga. Karena jar guru ucap, nah, bila kita badudi jar sidin baakad, termasuk daripada riba. Nah, khawatir banar kita kaya itu. Maka kita banyak-banyak kaya itu, halal sudah. Akadnya kan itu dudi. Nah. Jadi baucap ai badahulu tah, tukar jalan. Bila kita ingat, mun kada ingat sudah, ya Allah ampuni ulun, ya Allah ampuni. Mun kita ingat, nah kita baakad badahulu. Sasama sing maantar tuh. Atau bayar badahulu, berapa tadi barataan, langsung tukar lah sudah. Nah, kita duduk bakarina. Nang banyak manggawi nang kaya ini malah kadang-kadang restoran urang-urang non muslim. Nah, bayar dahulu hanya berapa barataan ketiknya, nah, 85 aja, bayar, nah, sudah. Hanyar diantarakannya makanan tuh lah, atau kita maambil saurang. Nah, ada kita tadi di warung tuh dibulih afdal akad badahulu. Nah, bayarnya badudi kada apa. Nang penting di sini kita salamat daripada riba ini. Nah, mudahan Allah manolongi kita, Allah manjagakan kita daripada sifat riba ini, supaya kita selamat di negeri akhirat. Mudah-mudahan kita senantiasa dalam lindungan Allah sampai akhir hayat kita husnul khatimah, bakumpul dengan Rasulullah dalam surganya Allah bighairi hisab. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa barakatina maulana Muhammad al-amin ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna min ahli salah, min ahli tilawah, min al-Quran, min ahli al-birr al-walidain, min ahli al-wara, min ahli al-qanaah, min ahli ta'at, min ahli al-yaqin bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minta ridha, minta halal.